Agus mé ag fás aníos i Machaire Rabhartaigh bhí teach lóistín ag m'athair agus m'athair agus thiocfadh go leor leor daoine as achan uile áit faoin tír agus achan uile áit ar fud an domhain ar cuairt agus d'fhanfadh siad le mo mhuintir. Agus is dóiche ó bhí muid iontach iontach beag go ndéarfadh na cuairteoirí a thiocfadh chun tí, déarfadh siad i gcónaí go raibh áit ghalánta againn ach shíl muid féin i gcónaí go raibh, bhí an áit sin róbheag agus róchiúin dúinne agus nuair a d'fhás muid go léir suas d'imigh muid go léir as baile ar feadh seal. Mise mé féin, d'imigh mé i dtús báire go Leitir Ceanainn agus rinne mé staidéar in Leitir Ceanainn. Chuaigh mé go Baile Átha Cliath agus fuair mé post agus as Baile Átha Cliath ansin chuaigh mé chun na hEilvéise. Bhí mé ag tabhairt aire do pháistí ar dtús báire san Eilvéis. Bhí fonn orm Fraincis a fhoghlaim agus b'fhéidir go dtáinig sin fosta ó chuid de na cuairteoirí a bhí ag teacht chugainn. Bhí fhios againn i gcónaí go raibh cuid mhór mhór teangacha amuigh ansin. Rinne mé staidéar ar an Fhraincis sa scoil, sa mheánscoil agus bhí fonn orm í a fhoghlaim mar is ceart. So, d'imigh mé liom chun na hEilvéise agus as sin chuaigh mé go Páras. Bhí saol an teaghlaigh san Eilvéis róchiúin agus chaith mé deireadh seachtaine amháin i bPáras. Neart bialanna agus pubannaí de chuid na hÉireann thall ansin i bPáras na Fraince agus chaith mé seal ansin fosta. Agus caithfidh mé a rá gur chuir mé feabhas mór ar mo chuid Fraincise agus nuair a phill mé ar ais 'na bhaile sin rún a bhí agam ná go rachainn 'na choláiste na hollscoile, rud a rinn agus rinn mé staidéar ar Ghaeilge, ar mheánchumarsáid agus ar Fhraincis ansin.